Wah, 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 lihat teman-teman. Di depan aku ada apa nih? Coba kita buka. Satu, dua, tiga. Wah, ternyata ada mainan yang tertimpa oleh pasir. Wih, keren sekali. Ayo kita langsung ambilin aja ya mainannya. Wah, lihat, keren sekali nih mainannya. Kita ambil yang ini dulu. Wah, sepertinya ini adalah truk towing. Wih, mantap. Let's go, kita ambil lagi. Wah, lihat, ada warna merah-merah nih. Coba ini mainan apaan? Wah, ternyata ini mobil pemadam kebakaran. Warnanya merah. Wah, keren sekali. Dan ini ada mobil lagi. Sepertinya ini mobil bus. Coba kita bersihkan. Wih, ternyata ini bus sekolah. Keren sekali ya. Wah, aku dapat banyak mainan. Wah, yang ini apaan nih? Panjang sekali. Coba kita lihat. Wah, ternyata ini truk kawin. Wah, mantap. Aku dapat banyak sekali mobil-mobilan nih. Wah, lihat ini lagi nih. Mobil apaan ya? Coba kita bersihkan. Wah, ternyata ini truk molen. Wah, keren sekali. Kita masukkan juga. Dan lihat masih ada banyak sekali. Yang ini sepertinya kereta api. Coba kita lihat. Wah, ternyata ini kereta api bulldozer. Mantap, mantap teman-teman. Wah, ini apa nih? Warnanya hijau-hijau dan putih. Wah, ternyata aku dapat truk pengangkut sampah warnanya hijau dan putih. Keren. Dan yang ini sepertinya truk teman-teman. Wah, ini ternyata ini truk pengangkut batu bara. Wah, mantap, mantap. Yang ini nih sepertinya, wah, seperti helikopter. Wah, tapi ini helikopter tentara teman-teman. Wih, mantap. Aku dapat banyak sekali mainan nih. Wah, yang ini warna putih. Wah, ternyata ini mobil ambulans. Wih, buat ngantar orang sakit ya ke rumah sakit. Wih, banyak nih. Wah, ada kuning-kuning. Coba kita lihat apakah ini. Wah, ternyata ini pesawat jet. Wih, keren sekali. Wah, aku dapat banyak. Kalian mau nggak teman-teman? Ini ada hijau-hijau. Wah, kita lihat. Wah, ternyata ini tank baja. Wah, tank baja tentara. Mantul sekali ya. Wah, lihat, ada kuning-kuning. Wih, ini sepertinya mobil balap. Coba kita lihat. Wah, benar sekali kan? Aku dapat mobil balap. Keren. Wah, lihat, masih ada 4 mainan. Wah, yang ini apaan ya? Wah, ternyata ini mobil jeep. Keren sekali teman-teman. Aku dapat banyak mainan. Dan yang ini apaan ya? Aku sangat penasaran dengan yang ini. Wah, ternyata ini forklift. Wih, mantap. Dan warna hijau lagi. Wih, ini adalah mobil pengangkut nuklir atau peluru sepertinya teman-teman. Wah, keren sekali. Wah, dan lihat yang terakhir nih. Wih, apaan ya? Wah, ternyata ini truk molen kecil. Keren sekali. Lihat, keranjang aku sudah penuh dengan mainan teman-teman. Oke teman-teman, berburu main sampai sini dulu ya. Jumpa lagi besok. Dadah.